Kiambo teke no ko eno onto no kango wa kongo de antotela mono amwani no mono leke no mono kunde no mono ante koloeno mbokelelo munazina dia madi ya masamba manga sengenena Alo Kiambo teke yako tuna mavimpyo yeto kwa kungo yene mpeko Luna mavimpyo muna kenda zanzambe yeto kikilo kwa tuna mavimpyo kuna diambo kiantangu Mayindwe Ntangu zozo utakumvovesa izozo Vova ngita kugwa vova kikilu maniso vova bosi mvova mpemon vova iyo yakala diani wombe tugwango ovo Monzondi miatuntantu tabene kaditu Wow vingila ntete vingila Maindwe vingila ntete mpemono ya vova vingila enkumba kutugwanga vo maindo onge kikilosi dio mama nzwako kulenza motala kumanzwanga nikake ngibalembi kuvani nenkumba manzwanga nikadi onge yozolele talo mambo manzwangani enkumba maindo ke yako koyoyo nga manzwanga nikikilo ya difuanu kine nkumbwa kadi uzolele mambo mangani wow nkyalongo lwako ndwavo nzonzi Kidiambu ko widi voko ko nzonzi benami ya woko ko nzoa uvo Oyamantuidi vo munzonzi benami mkentwani ngewa udi wizidi kukulu izabokelo mono madi ya manga sengene ne wiza kuntekela onsamo koko tufuta kividi onge mbembe unkento wino kuna longo lwako kulenta longo lwako mbembe kuna mpe mama sikila vo mwene dia vanga ngatu munanzu wako wenda talanga kako mambo mama mpangiza kuzawana makale yake ntwayo Ndiyo lembi bakilango mwana kondo aina una yenyanzo ulo lokuntu mvua ndiso muncha malu yantikango otenyanzi zantua mwana aku besalu mpe kwa nikine kina vusalukia sala kuna kwa luya lulubakile njimbu nkatu engolo mpeza tekela nkatu bakango mwana ndo aina una vovaka kaya kadito mwana kwa nyanzi watu ike enlongo miantete vuandisa nga munancha malu ndatenge nyanzi za mwana kwa utadingi kaka manjo zanga niko tuka muunu kutu ivene nkumba manjo angani tuka muunu kikili ivene nkumba manjo angani mayindu ntwekele mayindu ya sadila kamunakani umono tumoke na manjwanga nikaka ngala kuboka kadi uzolele mambo mamanjwangani umanjwaku kukuza motela ngampile yoko kanti vo widi kaka manjwa mpangi kwa yakala vodi lua kaka kamuna matu maku ngeye ntilu okuizadia kedia mboteko Oma kumpe munanjo wako unayo mambo mako kanti kukona motenge ntangu kompile yoyo bike jambo teko diodio tutalanga manjo zetu mono kitalanga mama muntu kwangu akala vo iboke levo
nengani ana kasido nengani kasido unakwe wiko nto muntu kanate zitu kiani bika vunuana benuana banuana bazonza bosukwa ubebebe besingika kembote ko yoyo kusenge oko kembote ko ndata ntsango ngeyo nete kake ntsango mpo natanga keza nzo wako koza manjwanga ni kaka yangale lange fukia ko kifukia mbote ko kyoko ntete wiza emoko ya wantanga kange undati na ntete moko ya nzo wako enyanzi za mwana kako didi langa vondi omwana to etete lo kya nyanzi kenaki okuntu enyanzi zozokuda zolenda fuki sako kanti manzwanga nikaka ngeye wanato kuna wavutulo kuna nge empeve za sumba teka ke empeve za mbote kompeve zimwanga ngai makanda vo video ko baki di von oneto kuna ogwadia ko kuna baki di owizi vutulo ko kembote ko yoyo yambulo mwana nkento ngani bavuanda kwa uye yakaladiani unabeguiza nena ngakwa uya ukakabazeli ivo vambana bavambane na mnampela yawo ole kaka kevakadi nkumbwa kukova nakati kanti ongei mbazi ngwa kaka vo mayindu mpeka kalo baba mayindu watu ikido enkumbu kikilu tutomazo talanga kikilu enkumbu yo ya mayindu bavana kikilu yindu mpe nati nangakako wantu kemboteko mono bokela wiza imoko ina yasikila wiza vo ana kutu okwa kutu ya entikide kinkita kiantikide manta nge mama kinkita kulenda ngamoko esala kutu akoyo lende lo sadila nge muntu wa tolo lange lapi kolo akoyo sadila wakala mpengolo muna kinkita nkatu kanti vom konda tadi kako mambo manzwanga ni wana ngeyo vai kisengolo kiangalele joko yoyo tuma kwenda kikilu leka kyambote vo ukunda tina yake mmoko wizange mmoko inayesikila emoko ina matadidifo nzwangani kundati ni ngimoko vovavo mambo manzwangani mana matadidifo kimbevo kinavo lufua ovo mambo malongo menavo mambo matatu yundati nanga vo mambo manzonzi mia ovo okwa kuna kebeta guizana kwa ya ilumbu bawiza nene kimantadidi ko mono mpe manzwame kimatala kizo lango muntu katalanga toma leka iyenge kyamfumu ndavavo mumpanga kampasi lwa kumbe mono kizoele kumba ko yoyo katu mbati lundoloka ye mambo kuti edivova masidi di munzila lumbu kyanka kankuza movova yoyo